Dari tanah halah kau yo. Heran bana den bana sabana heran den sabana heran den kau. Urang nan berhasil akau nan kapanihan di rumah kau. Kalau kau niolo kau bantu orang membeli oto bahemat wa jangan sibuk se mampagunjiangan orang biasalah orang tu orang bisa membeli juharatonyo biasalah orang akau sana kapanihan kau sibuk kau mampagunjiangannya kian kamari kau kicek anggalanyo dari manyo dapat pitih tu iyonyo bakarajo dek kau nak do pitih kau nak jatuh sen dari langit bakarajo aku rehan tangan wa kan sama-sama dagi Tuhan kapalo dagi sama-sama dagi Tuhan tangan sama-sama dagi Tuhan utak barakah wajan barakah kau akak kau guna untuk mempagunjangan orang doso nang kadapek dek kau apa dia anselah orang tu kok kamanganyo sibuk kau mengurus pariuk bari hurang heran den jo kau ko orang nan berjaya iku kau nan angek-angek di rumah muncul kau nak sibuk mengurus hidup orang se kalau kau ni kau urus hidup orang kau urus langsung pulsanyo surik lampunyo laundrynyo le terang adik kau tu heran dan mencari kau ubahlah perangai bantu itu ndak elok kalau wak ni sukses baraja wak bakureh wak semangat wak le terang adik kau lai terang adik pangkat tu dia kau.